Bơ. Cam lên Kau nhau. kata aku tu cam tu. Ôi, video. Ôi cam, ôi cam. Nama saya Suryana itu. Nampak saya gitu. Coba. Kamu bangkam nah. Oh, aku. Oh. Ini yang bernama Sarjan. Dia mengelas itu dengan cara horizontal. Dan ini namanya Aris Munandar. Dia bekerja sebagai inspektur welder. Dan dia bisa mengelas horizontal, vertikal, bawah tangan. Overhead dia lupa. Dan ini adalah Mas Kambing yang sedang memotong. Nama dia Emi Soli. Dia bekerja sebagai potong. Yang di sana adalah orang gila yang bekerja kawi betul.